pachethang ito lasi laso abang ko-an ahok lo. Ladak alam. Labang ke ahok lo, nelitum hemtun kepho alam Sunday tarik 9 adap apor abang 7:20 to 7:40 an apor along latum vanglo. Latum mevang pen neli hem asor amen hangsi inghap nangpulo. Amat osomar atum abang laso ahut amek keprang tangsi kedo, laso ahut abang do charli bom. Amat netum abang ke thurthelang. Amat la nesomar atum abang netum aphan nangthurlo, apo aphan nangthurlo, opo nangphan komat to nangkiri ne, nangmen nanghangsi, ya, nangphansi nangkehang pulo. Neli hem asor aphan. Amat neli hem asor abang ta thurlo. Amat thurdet pen inghap ingpudunlo. Inghap kangpu pen theklonglo, Mohon Tisso lapen Ronjit Kramsa aphan theklonglo. Inghap kangpu pen Mohon Tisso lapen Ronjit Kramsa ari sangho menmen netum ahem arlo nanglutpaksi neli hem asor aphan arjulo, kopisi nangli Sar Tuliram Ronghang lapen te BJP party aphan nangli kaiketa sorsarver, Facebook along tokver pusi neli hem asor aphan pulo. Amat ladet pen hala Mohon Tisso abang la neli hem asor aphan lapu arvi anat menmen ari chirungsi ardeplo, anke aparty do-opo, aparty nangkelut, arum nangkesun abang ke bang pho ne bang throk ne do. Amat neli hem asor abang ke inutvet. Amat ke neli hem asor aphan ot pringlo. Anke hala Ronjit Kramsa abang ta neli hem asor aphan kiturdun, kisakdun, kitengdun, jolo pusonlo. Ari ta nanglitum theklonglo hala asap o video along. Henglop chethon pamesi kevang. Anke kitur kisakdet pen anke ne ta chethekdun longlo neli hem asor aphan. Amat ne ta kacherapdun pu amat nephan ta, oh, nephan ta nangke-ot, nangkepapho, nephan nangketheng, ne chethok nangketum, amat ne nung pen menmen hala Mohon Tisso abang ne chu nangvungsi, nephan arje pen nangkepakrep. Non ta ne ri along sodak lang. La arum la cement along kero apot. Anke lapu ne nung nata sodaklo, menmen arje kekrep apot. Anke hala osomar atum ta kaphere, la netum aphan nangketheng nangkechok, nangchethekdun longsi latum ta kaphere penlo, hanglo, netum ta, oh, la adung arai atum amalik atum nangpasun nang pusi netum ta hanglo isi kethe pen. Ladet pen amalik pen hala angjirpi abang nangsundunlo, latum aphan pulo kopisi nangtum adapprang adapprang. Ladak bang ahem kevangsi nangtum lapuson nangkeklem nang, nangketheng nangkechok lapuson kopisi nangtum nangkehuri-o nang pusi amalik atum abang ta pudunlo. Lapudet pen ta alanglitum damde. La asap o dampo, angsong dampo, ako nangchesun thutuk ti jo lapuson. Ako nangchesundet pen ako neli hem asor aphan ako thengthulang. Hala Mohon Tisso abang ke neli hem asor aphan dusit pen ingnang pringrap pondenoi ta pulang. Amat anke ladet pen hala netum ase kethe arjulongsi hala adung arai, arum atum ta vanglo, vang pakpak ansi latum abang ladak pen kedam, ladak pen damdetlo hala hem asor abang aphone che-olailo, video endunlo, asapso video theklongji nangtum ta. La video ke-en ahut abang ke gari humni avelo, seta gari humni sose gari humpi ne doi latum kevang. Athema latum arum nangkesun abang ke bang pho bang throk lo, seta haladak adi along karjap atum ta do-olang, bang krepho ne doi latum kevang. Anke la asapso a-video ke-endunlo ke la penelo kedam ahut lo alangtum abang. Anke la penelo council agari ta netum theklong, dak gate arai masi alangtum pasanglo. Nangli hem asor Hukumsing Teron pen Ronjit Kramsa atum banghini personal alam alangli kipu lapen nangli hem asor 40,000 atangka kachoram der ajoinesi prank nangkechehang kevang. Labang ke ahok kali, la neli hem asor ke la Ronjit Kramsa pen ke ningkan hini ne ningkan kethom ne dolo, alanglitum ke contact ta ave, ajat ta ave, chingki lapuson ta neli thekdun longle. Labang ke ahok kali, prank apot kali, nelitum ke alang along poisa 1,000 kali, kai sita alang along ke hang longle. Nangliphan karju kangtung ke lalo, nangli hem nangketengteng aphrang nangli lamhoi along jam long ma? Lamhoi abang ke nelitum tarik 9 arni amatsi nelitum kachepho arta abang amatsi nelitum pidam phitlo. Lapen non abangke case abangke register iklo. Labang throk atum aphan abangke. Section atum alanglitum aphan kepapon pon labangso lapen komat abang komat si nanglitum FIR kepapon lapen lapen section CrPC kepapon ma? Section abang ladak neli dom doji ho. Neli nanglitum aphan mate rat angno neli paklang ik ako. Section abang la si paponlo alangtum aphan ta non akimi BNS, labangso Indian Penal Code aron kelar tu penang an do, lasi ladak 329 kepapon pon ta do, lapen 115, lapen 351, lapen 140, lapen 62, lapen 3, ladak lapu isi bracket kipi ta do, 329 along abang 3 kipidun do, lapen 115 along abang bracket 2 kipi do, lapen 351 along abang bracket 2 kipidun do, lapen 140 bracket 3, lapen 62, lapen 3 along abang bracket 5. Lapuson section aphan si, lapu-an section si alang aphan abang pepon ponlo non marke. Ronjit Kramsa pen nanglitum abang di angbong alam chot lasi politicalize nangne, political alam party nangne bicara nangne. Non abangke APHLC asong atum abangke jakong tangraklo, lapen monit tame ilitum theklonglo, Nilip Nihang. APHLC aphan kekroi arat atum non abangke cherok tok si dolo, lapen BJP atum non asonson neliphan asonson areng atum pasu ke lake lam kimi rilo lake. Kedamtang ilitum theklonglo, Samson Hanse aphan. Alangli ke neli asonson jongjong amonit kali, alangli ke inut song throk along, alangli ke inut Karbi Anokbepo pule ilitum pudet tame, alangliphan ketheng kechok alam tame ilitum pirthe tame chethang dolo laso alam abangke. Badu tame ilitum arjulonglo. Lapen neliphan abangke non la first time lapu kali, kedamtang tame neliphan CM bungalow along neliphan nangketheng. Labangso alam ta nangtum kadokave tame arjulonglo labangso alam. Ta neli halabangso ahut Karbi, Karbak pu amen pen neli alanglitum aphan la kachethangtang alam ta choklo pusi neli halabangso ahut neliphan komatsi reng nangpasoma lapen kosonsi neliphan reng pasoma neli halabangso alam a-matters tame neli pini arni tame media along neli vangvelang. Lasi non abang lake neli ke second time lo neliphan ke la party alam pen neliphan ketheng nangchok. Tate non ladak alanglitum ta dak APHLC atum jongsi batai sem mepi kai, tangte batai kep mepi nangkai, alanglitum ta channel. BJP atum ke lake keme akam lapen keme asai hen abangke challenge nangpu abangke avelo atum ke. Kachechok, kachetheng, kachepathi lapen mephi chekai abangke lake alanglitum ke bang jongsi aphan klem dong, alanglitum aphan keklem ibu atum atum ke. Kedamtang sonson Tuliram Ronghang aphan Bihari atum, Bengali atum, alanglitum kadokave hala recruitment apharman aphan alanglitum entrance kelongde pen ajok CM Tuliram Ronghang aphan ko-an lone mephi kekai. BJP atum alangtum aphan kai thek ma? Neli non dak media angno masi neli ningje dak ke. Alanglitum ke la Karbi aphan pulo tangte alanglitum ke chehai un-lo, chithu chethat tangte me alanglitum ke lake. Alanglitum laso alam bek alanglitum ke ningje ta ningje hailo lapen klem ta klem pulo ke. Tame Karbi pen angtan aphan abangke latum ke thang chubi hai hin.